تريد مني أنا كعراقي أن أؤمن بأن هذه الميليشيات في العراق وميليشيات حزب الله والإيرانيين يساندون القضية الفلسطينية، وأنا شاهد حي. كنت من الذين ينقلون الفلسطينيين في عام 2003 وبداية 2004 من بغداد. في بغداد وحدها 500 ألف فلسطيني تم تمليكهم دور وشقق سكنية يمتلكونها إلى هذه اللحظة، ويسكنون فيها بشوارع بغداد الفارهة، ليست مخيمات. وبالتالي كانوا أسيادا في مناطقهم، في البلديات. احفظ مني هذا الشيء. شارع فلسطين في حيفا، وحتى سميت حيفا على سكن الفلسطينيين فيها. هذا شارع كبير في بغداد. حسن نصر الله حزب الله وجماعة جيش المهدي والآن الميليشيات الحشد والإيرانيين قتلوهم يا أخي. قتلوا 50 ألف في أقل من شهر، 50 ألف واحد. هناك مقاطع موجودة على اليوتيوب بثوها هم هؤلاء نفسهم، وهم يتفاخرون في كيفية يأتون رجال الدين الفلسطينيين إلى بعض المعممين الذين الآن يترأسون هذه الميليشيات يطلبون منهم الكف عن قتل الفلسطينيين، ويقولون لهم خلاص سنكف عن قتل الفلسطينيين، وعندما يخرجون يقتلونهم بأبشع القتل، ومنهم إمام وخطيب فلسطيني. هؤلاء هجروهم وأخذوا ديارهم. الآن هذه الميليشيات التي تدعي أنها تريد مقاومة الكيان الصهيوني أو تساند القضية الفلسطينية، والله العظيم ليس تجنيا. يسكنون في منازل الفلسطينيين في شارع فلسطين. واسألوا الآن أي واحد مختص، ادخل على السوشيال ميديا واسأل أهالي بغداد الآن من يتواجد في شارع فلسطين. أقول لك الميليشيا الفلانية، ميليشيا حزب الله وميليشيا النجباء وغيرها تتواجد في شارع فلسطين. طيب وهذه أملاك الفلسطينيين يحتلونها هؤلاء. هل تريد الآن بعد القتل بالفلسطينيين وعيشوهم في خيم ما بين الحد السوري والعراقي والأردني 500 ألف شخص، ليس 1000 ولا 2000، هل تريد مني الآن يعني أصدق أن هؤلاء يدافعون عن فلسطين؟ هؤلاء يا سيدي يريدون أن يمسحوا عارهم ومعاونتهم للاحتلال وجريمتهم في قتل العراقيين والسوريين واليمنيين واللبنانيين وتجارتهم المخدرات. وهذا العار الذي التحقوا بالمشروع الإيراني يريدون بالقضية الفلسطينية أن يمسحوا عارهم. لماذا قتلوا الفلسطينيين في بغداد بعد 2003؟ والقضية فقط إعلامية على السوشيال ميديا. على أرض الواقع ماذا يصنعون؟ أستاذ عبد القادر، لماذا قتلوا الفلسطينيين في بغداد بعد 2003؟ لماذا؟ لأنهم فلسطينيين سنة. Karena mereka adalah warga muslim sunni. Ya, terasa menyakitkan kan teman-teman? Iya, bagi kalian selalu meneriakan kemerdekaan Palestina, perjuangan Palestina oleh Iran dan lain sebagainya. Ini kesaksian yang sangat-sangat nyata bahwa milisi-milisi Syiah dari Iran, Houthi dari Lebanon, dari Irak, dari Yaman, semuanya membantai kaum muslimin sunni dan merampas harta mereka. Terasa menyakitkan bukan? Oh, ini kan media dari Arab. Jelas media Arab kan benci kepada Iran. Terus bagaimana? Buktinya ada, datanya ada, sejarahnya ada, di catatannya ada, orang lapangannya ada. Terus bagaimana cara meyakinkan kalian kalau Syiah Rafidhah ini punya visi misi untuk membantai kita semua, kalian ini yang sunni-sunni, kalian halal darahnya bagi mereka. Terus bagaimana cara kita menyadarkan kalian? أخذ سلاحك وقاتل كل وهابي نجس. نعم أنا منها أقول لك ومسؤول عن كلامي. كل من يقتل وهابي نجس أو بعثي يده متورطة في الدماء فإن أبواب الجنة ستدق له وتفتح إلى ذلك القاتل الذي إذا استشهد. Nunggu Syiah banyak dulu di Indonesia. Mau nunggu dulu seperti di Suriah? Ya, perhatikan sekarang. Sampai video ini saya buat, masjid-masjid sunni yang ada di Iran sana sudah lenyap. Habis teman-teman. Habis. هل صحيح أنه لم يكن هناك في طهران مسجد للسنة كي تصلي فيه عندما ذهبت؟
لم يكن ولا يزال إلى الآن حسب معلوماتي حتى الآن؟ لا يوجد مسجد لأهل السنة. كنا نصلي في الملحقية السعودية، عبارة عن كراج سيارات يفرغ يوم الجمعة وتفرش فيه سجادات الصلاة ونصلي، وليس هناك صوت في خارج المبنى وإنما داخلي. وهناك مدرسة باكستانية ترفع منها مقاعد الطلبة ويفرش ويصلون ثم يذهبون، فلا يوجد. وكان حتى على هذا في احتجاج من الإيرانيين أنه يجب أن تصلوا في مسجد طهران، جامعة طهران، لأن المسلمين يجب أن يكونوا يد واحدة والخطيب واحد. فكان إحنا ردنا أنه عدد سكان طهران حوالي 12 مليون، والذين يصلون في جامعة طهران 60,000 مثلا، يعني أين بقية المسلمين يعني. Yang masih berdiri sisa-sisanya mereka hancurkan. Selalu saya berikan data, selalu saya berikan fakta, selalu saya berikan informasi yang valid bahwa 15.000 kurang lebih masjid-masjid di Suriah dihancurkan oleh orang-orang Syiah Rafidhah. Kurang bukti apa kalau mereka ini bergerak dengan gerakan ideologi, pemahaman, ideologi dan politik itu ibarat dua kaki mereka. Malu teman-teman. Saya melihat Muslim Sunni di Indonesia yang getol-getolan membela Ireng. Malu sebenarnya. Apa kalian gak malu kepada Umar? Apa gak malu kepada Abu Bakar? Apa gak malu kepada Utsman? Kepada Ibunda Aisyah? Yang diteriaki pelacur-pelacur sama orang-orang Rafidhah? Yang diteriaki di neraka makan bangkai? Apa gak malu kalian? Oh kan orang-orang Iran berani memerangi Israel. Semua negara berani teman-teman. Arab Saudi berani, Qatar berani, semua negara di dunia berani berperang. Cuman, apakah berani juga ngambil resiko? Kalau Mekah Madinah dihancurkan, Mekah Madinah dirudal, apakah berani ngambil resiko? Indonesia berani perang dengan Israel. Apakah kalian berani mengambil resiko? Kalau negara kalian akan dibombardir, akan dibom, akan dirudal. Berani? Tanyalah ke Pak Prabowo, berani gak perang dengan Israel? Berani. Cuman resiko hancur kan ditanggung sendiri. Nah kalian nih, yang selalu hobi komentar-komentar. Berani gak kalian kehilangan rumah kalian, kehilangan sanak famili kalian? Iya kalau kalian kehilangan langsung mati gitu. Tapi kalau kalian kehilangan bagian tubuh kalian, kena rudal, kena tembak, kena runtuhan gedung, kaki kalian harus dipotong, tangan kalian harus dipotong. Kalian masih hidup, tapi dalam kondisi cacat. Cacat karena apa? Karena perang. Saya jadi nangis teman-teman. Ketika melihat jemaah umroh dari Suriah yang selama 14 tahun mereka tidak umroh. Karena negaranya dijajah oleh Syiah. Mereka nangis terseduh-seduh. Coba kita lihat videonya. Masya Allah tabarakallah, untuk pertama kalinya setelah terkekang oleh rezim Syiah yang dipimpin Bashar Assad selama 12 tahun yang membawa luka, akhirnya atas izin Allah Ta'ala dan di bawah perlindungan kerajaan Saudi, warga Suriah bisa kembali menunaikan ibadah haji di Tanah Suci. Mereka telah melewati hal-hal yang tak terbayangkan. Banyak di antara mereka yang membawa luka perang akibat serangan Bashar Assad dari sekte Syiah. Bahkan ada yang kehilangan anggota tubuh, melangkah ke dalam kawasan suci Makkah. Air mata pun jatuh. Hati bergetar, rahmat Allah menyelimuti setiap langkah mereka. Bagi mereka, ini adalah perjalanan tentang bertahan hidup, keteguhan, dan iman yang dalam, serta tak tergoyahkan. Semoga Allah menerima ibadah mereka dan menganugerahkan haji yang mabrur.